I pozdrav svima, dobrodošli na kompjuterski tutorial i kanal. I evo ga klip posle, ja mislim 3 nedelje i nekoliko dana, znači dosta nisam snimao, ali zbog škole nisam mogao. Nadam se da me razumete. Sada radimo jedno predstavljanje programa Wireless Network Watcher. Znači program je da pogledate ko vam je prikačen na internet. Znači ovaj klip će se zvati sigurno kako vidjeti ko vam je prikačen na wireless mrežu ili tako nešto. Vidite kako izgleda jednostavan program. Možete vidjeti znači ko vam je prikačen preko telefona i tako to. Ukoliko vam neko krade neta da vi to ne znate, znači možete vidjeti ovdje svi koji su prikačeni. Program je nešto malo, sada ću da vidim tačno. Link će biti u opisu ovog klipa. Samo da ja nađem. Da. Imate da skinete, da instalirate u exe, a ja ću skinuti u zip, znači portable verziju. Skroz je malo program, ne znam tačno koliko, znači evo vidite 274. Evo skidao sam pre, piše 2. Idemo da ga otvorimo u zip. Znači bit će vam potreban WinRAR. I evo ga program. Samo ga otvorimo 2 puta, klik na ovo. Idemo run. I evo ga taj program. Sad ću malo da raširim da bi bolje vi vidjeli to u klipu. Stvari ne, zoomirat ću to kasnije. Ovako. Znači prvo vam je router. Prvo je router i naziv imate routera tu. Znači evo da se ne smaram po sad. Evo. Ovdje imate kompjuter da je, a sad ću ja da se prikačim sa telefonom. Samo sekund, ne znam ni ja što nisam prikačen. Evo sada sam se prikačio, samo da idemo. Da, nisam rekao, idete ovdje na Start Scanning i tu skenirate ko vam je prikačen. Evo sada meni piše ovdje Sony Mobile Communications i znači da je to moj telefon. Evo sada kada ugasim, idemo opet scanning i evo nemam ga. Znači da znate da radi. Program zaista jednostavan i koristan program. To je bilo to za ovaj klip. I da, možete i postaviti za ime, na primjer vašeg telefona, napišite ovdje my phone ili tako nešto. I to je bilo to za ovaj klip. Vidimo se u sljedećem, to će biti sigurno ne baš ovoliko dugo kao za prošli klip. Trudit ću se sada malo više da snimam. I to je bilo to, vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!